Subito! Subito! Hop, hop, brava! Bene così! Bravo, vai, Misa! Bravissimo! Dai, tira, via sulle gambe, bravo così! Dai che si butta tutti in sinistra! Dai, dai, concentrati, via! Bene così! Opla! Spinga, Misa! Dai! Opla! Op! Bene così, concentrato, dai, dai, dai! Oh, bravo, bravo! Bravo, Misa! Opla, bene. Dai, bravo, prova! E togliti! Bravo! Le gambe! Butta dentro, eccolo là, togliti, via! Vai, Misa! Opla, bravo! Dai, Misa! Dai, Misa! È la seconda ripresa. Gancio sinistro, Michele! Gancio sinistro! Gancio sinistro! Vai! Dai, opla, bravo, via! Dai, va dentro! Montante destro! Le mani! Montante destro! Ancora, vai vicino! Dai! Adesso, adesso! Adesso! Bravo, togliti, togliti! Opla, bene così! Opla, opla, opla! Dai! Opla! Dai, prima che respiri! Gancio sinistro, diretto destro, Misha! Dai! Opla! Vai, vai! Gancio sinistro, ripeti, ripeti, Misha! Basta! Dai, dai, dai! Sotto, Misha! Dai, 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 dai! Continua! Non fermarti! Bravo, Misha! Dai, subito, Michele! Vai, Misha! Vai, Misha! Misha, dal bate, Misha! Vai, Michele! Le mani! Misha, stai preparando! Eccoti dentro, dentro. Senza paura. Dai, Misha! Dai, tira che dentro. Chiudilo! Bravo! Ancora! Un altro! Almeno un sotto! Dai, Misha! Le mani! Via, via, subito. Finisce la seconda ripresa. no tira più, dai. Le mani, Michele! Dai, dai, subito la